À la rivière du Loir, de Pierre de Ronsard, enregistré pour LibriVox.org. À la rivière du Loir. Réponds-moi, méchant Loir, me rends-tu seul loyer pour avoir tant chanté ta gloire et ta louange? As-tu osé, barbare, au milieu de ta fange, renversant mon bateau, sous tes flots m'envoyer? Si ma plume eût daigné seulement employer 6 vers à célébrer quelque autre fleuve étrange, quiconque soit celui, fût-ce le Nil ou Gange, le Danube ou le Rhin, ne m'eût voulu noyer. Pindare, tu mentais, l'eau n'est pas la meilleure de tous les éléments, la terre est la plus sûre, qui de son large sein tant de bien nous départ. Ô fleuve Stygieux, descente achérontide, tu m'as voulu noyer, de ton chantre homicide, pour te vanter le fleuve où se noya Ronsard. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À une enfant taciturne de Auguste Villiers de l'Isle-Adam, enregistré pour LibriVox.org. À une enfant taciturne. J'ai perdu la forêt, la plaine, et les vrais avrils d'autrefois. Donne tes lèvres. Leur haleine, ce sera le souffle des bois. J'ai perdu l'océan morose, son deuil, ses vagues, ses échos. Dis-moi n'importe quelle chose, ce sera la rumeur des flots. Sans repos, sans ombre amicale, front lourd, sous le soleil, je fuis. Oh, cache-moi dans ton sein pâle, ce sera le calme des nuits. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Beaux et grands bâtiments de François de Malherbe, enregistré pour LibriVox.org. Beaux et grands bâtiments d'éternelle structure, superbes de matière et d'ouvrages divers, où le plus digne roi qui soit en l'univers au miracle de l'art fait céder la nature, beaux parcs et beaux jardins qui dans votre clôture avaient toujours des fleurs et des ombrages verts, non sans quelques démons qui défendent aux hivers d'en effacer jamais l'agréable peinture, lieux qui donnez au cœur tant d'aimables désirs, bois, fontaines, canaux, si parmi vos plaisirs mon humeur est chagrine et mon visage triste, ce n'est point qu'en effet vous n'ayez des appas, mais quoi que vous ayez, vous n'avez point Caliste. Et moi, je ne vois rien, quand je ne la vois pas. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le Bédouin et la mer de Théophile Gautier, enregistré pour LibriVox.org. Le Bédouin et la mer. Pour la première fois, voyant la mer à Beaune, un Bédouin du désert, venu d'El-Kantara, comparait cet azur à l'immensité jaune que piquent de points blancs Tugurthe et Biscara. Et disait, étonné, devant l'humide plaine, cet espace sans bornes, est-ce un Sahara bleu, plongé comme l'en fait d'un vêtement de laine dans la cuve du ciel par un teinturier Dieu? Puis, s'approchant du bord où, las de leur lutte, les vagues retombant sur le sable poli, comme un chapiteau grec, contournaient leur veloute, et d'un feston d'argent sourlaient à chaque pli. C'est de l'eau, cria-t-il, qui jamais l'eût pu croire? Ici, là-bas, plus loin, de l'eau, toujours, encore. Toutes les soifs du monde y trouveraient à boire, sans rien diminuer du transparent trésor. Quand même le chameau, tendant son col d'autruche, la cavale dans l'auge enfonçant ses naseaux, et la Vierge, noyant les flancs blonds de sa cruche, puiserait à la fois au saphir de ses eaux. Et le Bédouin, ravi, voulant tremper sa lèvre dans le cristal salé de la coupe des mers. C'était trop beau, dit-il.
d'un tel bien Dieu nous sèvre, et ses flots sont trop purs pour n'être pas amers. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Bonne nuit à ma mère, de Victor Klein, enregistré pour LibriVox.org. Bonne nuit à ma mère. Que ton sommeil soit doux et profond, ô ma mère, et que jusqu'à l'aurore un ange de lumière veille auprès de ton lit, qu'il chasse loin de toi, de son aile invisible, les songes douloureux et le fantôme horrible, noirs enfants de la nuit, mais qu'il appelle à toi les riantes images, les beaux rêves planant au-dessus des nuages, à la source du jour, qu'il fasse entendre encore à ton âme ravie le langage du ciel, dont la douce harmonie est comme un chant d'amour. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ces marbres que sans bruit la vétusté dénude, de Robert de Montesquieu, enregistré pour LibriVox.org. Ces marbres que sans bruit la vétusté dénude, lui rendent telle sa robe, et de pire leur chair. Moi-même j'en ai vu plus d'un qui me fut cher, céder languissamment au coup de l'hiver rude. À tort Vénus défend d'un doigt vainement prude des seins aménuisés par les baisers de l'air, car tout ce qui faisait leur gloire dans l'éther, le temps, pierre par pierre, à chacun d'eux l'élude. Dans un geste que rend inutile un envol, tous attestent ce dont ils déplorent le vol. L'un regrette son front, l'autre pleure son sexe. Mais, pour montrer de tout le seul amour vainqueur, à ce Dieu dont l'air fit un squelette qu'il vexe, la rouille, sur son flanc, linéamment un cœur. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le charlatan de Jean-Pierre Clarisse Florian, enregistré pour LibriVox.org. Le charlatan. Sur le pont Neuf, entouré de badauds, un charlatan criait à pleine tête: Venez, monsieur, accourez faire emplette du grand remède à tous les maux. C'est une poudre admirable qui donne de l'esprit aux sots, de l'honneur aux fripons, l'innocence aux coupables, aux vieilles femmes des amants, aux vieillards amoureux une jeune maîtresse, aux fous le prix de la sagesse, et la science aux ignorants. Avec ma poudre, il n'est rien dans la vie dont bientôt on ne vienne à bout. Par elle on obtient tout, on sait tout, on fait tout. C'est la grande encyclopédie. Vite je m'approchai pour voir ce beau trésor. C'était un peu de poudre d'or. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Elle avait pris ce pli de Victor Hugo, enregistré pour LibriVox.org. Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin, de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour, mon petit père », prenait ma plume, ouvrait mes livres, s'asseyait sur mon lit, dérangeait mes papiers et riait. Puis soudain s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue, et tout en écrivant parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelque arabesque folle et qu'elle avait tracée, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs,
les astres les prévèrent, et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait sur tout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire, mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère, tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu, et dire qu'elle est morte. Hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gaie quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux si j'avais, en partant, vu quelque ombre en ses yeux. Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Escargot de Raoul Ponchon, enregistré pour LibriVox.org. À Louis de Monard. On signale des fraudes dans le commerce des escargots. La fraude, nerf du commerce, à notre époque s'exerce sur les escargots tout. Ainsi, des gens sans vergogne vont déclarant de Bourgogne ceux qu'ils cueillent n'importe où. Tel escargotier cupide, dans une coquille vide et bourguignonne, vous vend un escargot fantaisiste. C'est le jet du fabuliste, paré des plumes du paon. Mais ceci n'est rien encore. Tel autre, nul ne l'ignore, sans surmener son cerveau autrement, vaille que vaille, ces escargots il les taille dans un simple mou de veau. C'est ce qui fait qu'en Bourgogne, les bourguignons sont en rogne, mènent un grand branle-bas. Les escargots de nos vignes, disent-ils, sont les seuls dignes, les autres n'existent pas. Ils exagèrent sans doute. Des escargots, somme toute, viendraient-ils de Chicago, des Balkans ou de la Flandre, peuvent de même prétendre à ce titre d'escargots. À part les francs, j'irai jusques à dire que ces mollusques rappellent ce caoutchouc, soit cette élastique gomme mâchée au collège comme si c'eût été du cachou. Mais la savante industrie des vatelles de ma patrie est admirable à ce point qu'ils vous feraient, ma parole, bouillis dans leur casserole manger votre propre poing. Aussi, quand ils accommodent ces rudes gastéropodes selon les lois d'un farci d'essence supérieure, en les maniant de beurre fort sépi, saille et persil, ma foi, leur chair élastique devient assez sympathique. Tout dépend de la façon. Ici plus qu'ailleurs, j'estime que c'est la sauce qui prime et fait passer le poisson. Fin du poème, enregistré par Ezois, en Belgique, en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'étoile disparue de André van Hasselt. Enregistré pour LibriVox.org. L'étoile disparue. Stella prius superis fulgebas. Ausonius, épigramme 136. Dans l'azur du ciel, elle glisse et passe, et s'évanouit. Et mes yeux encore cherchent dans l'espace sa lueur charmante à travers la nuit. Douce étoile, hélas, de tes sœurs sans nombre, le voilà qui luit tout le cœur joyeux, et la nuit te prend dans son voile sombre, comme un oiseleur, un oiseau des cieux. Rose épanouie, à quelque arbre étrange, qui dans l'air étend ses rameaux de feu, rayonnant joyau du collier d'un ange, diamant tombé du manteau de Dieu. En ce grand désert, océan sans bornes, dont les aigles vont arpenter le seuil, te voilà roulant pâle, éteinte et morne, entraînant, qui sait, tout un monde en deuil. Oh, j'avais aussi dans ma nuit un astre, dont les doux rayons
éclairer mes yeux. Mais un jour, ô cruel désastre, pour jamais, il a disparu des cieux. 12 août 1857. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La grenouille qui veut se faire aussi grosse que le bœuf, de Jean de La Fontaine. Enregistré pour LibriVox.org. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle et se travaille pour égaler l'animal en grosseur, disant « Regardez bien ma sœur, est-ce assez ? Dites-moi, n'y suis-je point encore ?» Nenni. Mais voici donc. Point du tout. Mais voilà. Vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'horloge de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote « Souviens-toi ». Rapide, avec sa voix d'insecte, maintenant dit « Je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. » Remember, souviens-toi, prodigue, est memor. Mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortels folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup. C'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente. Souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, où le repentir même, oh, la dernière auberge, où tout te dira « Meurs, vieux lâche, il est trop tard ». Fin du poème, enregistré par Ezwa, en Belgique, en septembre 2017. J'ai joué de ton cœur d'Alexis Noël, enregistré pour LibriVox.org. J'ai joué de ton cœur ainsi que d'une lyre. J'en ai tiré des pleurs et de tendres accents. J'en ai tiré des cris, j'en ai tiré le rire, et de longs accords frémissants. Maintenant ton cœur vide au jour le jour expire, succombe et vibre plus, et plus rien ne ressent. Je déchire mes doigts aux cordes en délire, et n'en tire plus que du sang. C'est ma faute, je sais, au fond je m'en accuse, et je vois qu'en amour il ne faut qu'on abuse pas plus de rire que de pleurs. Ta beauté m'apparaît froide et mélancolique, et ton corps de déesse est comme un vase antique dont on aurait jeté les fleurs. Fin du poème, enregistré par Ezwa, en Belgique, en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La jeune morte de José María de Heredia, enregistré pour LibriVox.org. La jeune morte.
Qui que tu sois, vivant, passe vite parmi l'herbe du tertre où gît ma cendre inconsolée. Ne foule point les fleurs de l'humble mausolée d'où j'écoute ramper le lierre et la fourmi. Tu t'arrêtes, un chant de colombe a gémi. Non, qu'elle ne soit pas sur ma tombe immolée. Si tu veux m'être cher, donne-lui la volée. La vie est si douce, ah, laisse-la vivre, ami. Le sais-tu, sous le myrte enguirlandant la porte, épouse et vierge, au seuil nuptial, je suis morte, si proche, et déjà loin de celui que j'aimais. Mes yeux se sont fermés à la lumière heureuse, et maintenant j'habite, hélas, et pour jamais, l'inexorable Érèbe et la nuit ténébreuse. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Lettre 4 à sa femme, des Pontiques d'Ovide. Traduction sous la direction de Désiré Nizar. Enregistré pour LibriVox.org. À sa femme. Déjà au déclin de l'âge, je vois ma tête qui commence à blanchir. Déjà les rides de la vieillesse sillonnent mon visage. Déjà ma vigueur et mes forces languissent dans mon corps épuisé. Et les jeux qui jadis firent le charme de ma jeunesse me déplaisent aujourd'hui. Si j'apparaissais tout à coup devant toi, tu ne pourrais me reconnaître, tant est profonde l'empreinte des ravages que le temps m'a fait subir. C'est sans doute l'effet des années aussi bien que le résultat des fatigues de l'esprit et d'un travail continuel. Si l'on calculait mes années sur le nombre des maux que j'ai soufferts, crois-moi, je serais plus vieux que Nestor de Pylos. Vois comme les travaux pénibles des champs brisent le corps robuste des bœufs, et pourtant quoi de plus fort que le bœuf? La terre, dont le sein est toujours fécond, s'épuise, fatiguée de produire sans cesse. Il périra le coursier qu'on fait lutter sans relâche dans les combats du cirque, et le vaisseau dont les flancs toujours humides ne se seront jamais séchés sur la grève, quelque solide qu'il soit d'ailleurs, s'entr'ouvrira au milieu des flots. C'est ainsi qu'affaibli moi-même par une suite de maux infinis, je me sens vieilli avant le temps. Si le repos nourrit le corps, il est aussi l'aliment de l'âme, mais un travail immodéré les consume l'un et l'autre. Vois combien la postérité prodigue d'éloges envers le fils d'Éson, parce qu'il est venu dans ces contrées. Mais ses travaux comparés aux miens furent bien peu de choses, si toutefois le grand nom du héros n'étouffe pas la vérité. Il vient dans ce pont, envoyé par Pélias, dont le pouvoir s'étendait à peine jusqu'aux limites de la Thessalie. Ce qui m'a perdu, moi, c'est le courroux de César, dont le nom fait trembler l'univers du couchant à l'aurore. Lémonie est plus près que Rome de l'affreux pays du pont. Jason eut donc une route moins longue à parcourir que moi. Il eut pour compagnons les premiers de la Grèce, et tous mes amis m'abandonnèrent à mon départ pour l'exil. J'ai franchi sur un fragile esquif l'immensité des mers, et lui voguait sur un excellent navire. Je n'avais pas Tiphys pour pilote. Le fils d'Agénor n'était pas là pour m'indiquer la route que je devais prendre, ni celle que je devais éviter. Jason marchait sous l'égide de Pallas et de l'auguste Junon. Nulle divinité n'a protégé ma tête. Il fut secondé par les ressources ingénieuses de l'amour, par cette science que je voudrais n'avoir jamais enseignée. Il revint dans sa patrie, et moi je mourrai sur cette terre, si la terrible colère d'un dieu que j'ai offensé reste inflexible. Ainsi donc, ô la plus fidèle des épouses, mon fardeau est en effet plus lourd à porter que celui du fils d'Éson. Toi aussi, qu'à mon départ de Rome je laissais jeune encore, l'idée de mes malheurs t'aura sans doute vieilli. Ô, fasse les dieux que je puisse te voir tel que tu es, que je puisse déposer sur tes joues flétries de tendres baisers, presser dans mes bras ton corps amaigri, et dire « C'est son inquiète sollicitude pour moi qui l'a rendu si frêle. » Te raconter ensuite mes souffrances, en mêlant mes larmes aux tiennes, jouir encore d'un entretien que je n'espérais plus, et, d'une main reconnaissante, offrir au César, à une épouse digne de César, à ces dieux véritables, un encens mérité. Puisse la colère du prince s'apaiser bientôt, et la mère de même nom, de sa bouche de rose, m'annoncer enfin cette heureuse nouvelle. Fin du poème. Enregistré par Beniamino Massimo. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Sonnet 25 des regrets
de Joachim du Bellay, enregistré pour LibriVox.org. Malheureux l'an, le mois, le jour, l'heure et le point, et malheureuse soit la flatteuse espérance, quand pour venir ici j'abandonnai la France est mon Anjou, dont le désir me point. Vraiment d'un bon oiseau guidé je ne fus point, et mon cœur me donnait assez signifiance que le ciel était plein de mauvaises influences, et que Mars était l'or à Saturne conjoint. 100 fois le bon avis leur m'en voulut distraire, mais toujours le destin me tirait au contraire. Et si mon désir n'eût aveuglé ma raison, n'était-ce pas assez pour rompre mon voyage, quand, sur le seuil de lui d'un sinistre présage, je me blessais le pied sortant de ma maison? Fin du poème. Enregistré par Beniamino Massimo. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Moralité de Constance de Salm, enregistré pour LibriVox.org. Imité de l'allemand. La mort doit nous atteindre tous. Nos aïeux ne sont plus, nous cesserons de vivre. Nos enfants vieilliront, finiront comme nous, et les fils de leurs fils toujours devront les suivre. Jouissons donc des jours qui nous sont accordés, sans vouloir pénétrer dans d'éternels mystères. Par la réflexion, par la raison guidée, dans nos plaisirs, nos grandeurs, nos misères, voyons toujours ce temps qui ne reviendra plus, ces éclairs d'existence à jamais disparus. Et de notre avenir, que nul ne peut connaître, sages, nous reposant en paix sur le pouvoir qui nous fit naître, libres de vains désirs, d'inutiles regrets, soyons heureux comme nous pouvons l'être. Fin du poème, enregistré par Ezoa en Belgique en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La mort du loup d'Alfred de Vigny, enregistré pour LibriVox.org par Ezoa en Belgique en août 2017. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie on voit fuir la fumée, et les bois étaient noirs jusques à l'horizon. Nous marchions, sans parler, dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque, sous des sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine, et le pas suspendu. Ni le bois, ni la plaine ne poussaient un soupir dans les airs, seulement la girouette en deuil criait au firmament. Car le vent, élevé bien au-dessus des terres, n'effleurait de ses pieds que les tours solitaires, et les chênes d'en bas, contre les rocs penchés, sur leurs coudes semblaient endormis et couchés. Rien ne bruissait donc, lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête à regarder le sable en s'y couchant, bientôt, lui que jamais ici l'on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups-cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux, et, cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous allions pas à pas en écartant les branches. 3 s'arrêtent, et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup 2 yeux qui flamboyaient, et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères, comme font chaque jour à grand bruit sous nos yeux, quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leur forme était semblable, et semblable la danse. Mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ces murs l'homme leur ennemi. Le père était debout, et plus loin, contre un arbre, sa louve reposait comme celle de marbre qu'adoraient les Romains, et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux Rémus et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées, par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu, puisqu'il était surpris,
sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante, et n'a pas desserré ses mâchoires de fer, malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair, et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles, jusqu'au dernier moment où le chien étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds à rouler. Le loup le quitte alors, et puis il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouaient au gazon tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore. Ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et, sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser, et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous trois, avaient voulu l'attendre, et, comme je le crois, sans ces deux louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve, mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des viles que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui, pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ses maux, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Avoir ce que l'on fut sur terre et ce qu'on laisse, seul le silence est grand, tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme arrive, à force de rester studieuse et pensive, jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémir, pleurer, prier, est également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler. Puis après, comme moi, souffre et meurs sans parler. Écrit au château du 1843. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Plus ne suis ce que j'ai été, de Clément Marot, enregistré pour LibriVox.org. Plus ne suis ce que j'ai été, et ne le saurais jamais être. Mon beau printemps et mon été ont fait le saut par la fenêtre. Amour, tu as été mon maître, je t'ai servi sur tous les dieux. Oh, si je pouvais 2 fois naître, comment je te servirais mieux. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le prisonnier de José María de Heredia, enregistré pour LibriVox.org. Là-bas, les muezzins ont cessé leur clameur. Le ciel vert, au couchant, de pourpre et d'or se frange. Le crocodile plonge et cherche un lit de fange, et le grand fleuve endort ses dernières rumeurs. Assis, jambes en croix comme il sied aux fumeurs, le chef rêvait, bercé par le hachiche étrange. Tandis qu'avec effort faisant mouvoir la cange, 2 nègres se courbaient nus au banc des rameurs. À l'arrière, joyeux et l'insulte à la bouche, grattant l'aigre guzla qui rythme un air farouche, se penchait un arnaute à l'œil féroce et vil. Car lié sur la barque et saignant sous l'entrave, un vieux cheik regardait, d'un air stupide et grave, les minarets pointus qui tremblent dans le Nil. Fin du poème. Cet enregistrement appartient au domaine public. Les roses de Sadie par Marceline Desbordes-Valmore. Enregistré pour LibriVox.org. Les roses de Sadie. J'ai voulu ce matin te rapporter des roses,
mais j'en avais tant pris dans mes ceintures closes que les nœuds trop serrés n'ont pu les contenir. Les nœuds ont éclaté, les roses envolées dans le vent à la mer s'en sont toutes allées. Elles ont suivi l'eau pour ne plus revenir. La vague en a paru rouge et comme enflammée. Ce soir, ma robe encore en est tout embaumée. Respire-en sur moi l'odorant souvenir. Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Stanze d'Edgar Allan Poe, traduit de l'anglais par Stéphane Mallarmé. Enregistré pour LibriVox.org. Stanze. La journée la plus heureuse, l'heure la plus heureuse, mon cœur atteint et fané l'a connue. Le plus haut espoir d'orgueil et de puissance, je sens qu'il est passé. De puissance, dis-je. Oui, je me le figure, mais il y a longtemps que c'est évanoui. Hélas, les visions de la jeunesse ont été qu'elles fuient. Orgueil, qu'ai-je maintenant à faire avec toi? Un autre front peut bien hériter du poison que tu m'as versé. Sois tranquille, mon esprit. Le jour le plus heureux, l'heure la plus heureuse que verront mes yeux, sont vus déjà. Le regard le plus brillant vers l'orgueil et la puissance, je le sens, il a eu lieu. Mais que cet espoir d'orgueil et de force s'offrit maintenant avec la peine alors sentie, cette heure très brillante, je ne voudrais la revivre. À son aile s'alliait de l'ombre, et, quand elle a volé, tomba une essence puissante pour détruire une âme qui la savait. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Toc de Francis Jam, enregistré pour LibriVox.org. Sur la mousse et la violette, la bergère s'en va solette. Toc, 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 ce sont les pivers qui cognent les grands chênes verts. Avec sa quenouille légère, s'en va la légère bergère. Toc, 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 c'est un cavalier, le long des ronces d'un hallier. Il suit un chevreuil qui s'effare, des cornes une fanfare. La bergère se cache, oiseau, dans les joncs fleuris du ruisseau. Toc, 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 c'est l'eau sur les pierres, le cresson, la mousse et les lierres. La chasse entière disparaît à l'horizon de la forêt. Toc, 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 je vous apporte du lin, grand-mère, ouvrez la porte. C'est la bergère du ruisseau, avec sa quenouille en roseau, sur le vieux perron qui s'effrite. La mère grand-père est bien vite. Elle dit comme t'as couru, ô petite le long du rue. Toc, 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 c'est le rouet rauque, achevant sa chanson
chanson baroque, tout à coup par enchantement, disparaît la bonne maman. La bergère voit à sa place le beau cavalier de la chasse. Elle est rosée dans l'embarras, mais lui la prend vite en ses bras. La quenouille blanche et légère tombe aux pieds nus de la bergère. Toc, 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 c'est son petit cœur sur le pourpoint de son vainqueur. Il l'aima bien 200 journées, jusqu'au temps des feuilles fanées. Dans le grand bois où les bouvreuils sifflent les souples écureuils, elle trépassa la bergère en accouchant sur la fougère. On cloua la bière en tilleul, toc de la bergère en linceul. Et ce fut un beau gars que Pierre, fils de la légère bergère. Il fut solide comme un roc, poète et légèrement toc. Fin du poème, enregistré par Ezoa en Belgique en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les trois toc-toc de Maurice Rollina. Enregistré pour LibriVox.org. Toc-toc. L'homme prêtant l'oreille, hache en main, guettant scélérat, dit « Qui est là ?»« Moi !» La vieille entra. D'un coup, il abattit la vieille. Depuis, hanté par les alarmes, il s'enfermait dans sa maison. Toc-toc. L'homme, avec un frisson, demanda « Qui est là ?»« Les gendarmes !» Un peu plus tard, à l'aube fine. Toc-toc. Il se tut, sachant trop qu'alors c'était bien le bourreau qui venait pour la guillotine. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Un nom d'Alphonse de Lamartine, enregistré pour LibriVox.org. Il est un nom caché dans l'ombre de mon âme, que j'y lis nuit et jour, et qu'aucun œil n'y voit, comme un anneau perdu que la main d'une femme, dans l'abîme des mers, laissa glisser du doigt. Dans l'arche de mon cœur, qui pour lui seul s'entr'ouvre, il dort enseveli sous une clé d'airain. De mystère et de peur mon amour le recouvre, comme après une fête on referme un écrin. Si vous le demandez, ma lèvre est sans réponse, mais tel qu'un talisman formé d'un mot secret, quand seul avec l'écho ma bouche le prononce, ma nuit s'ouvre, et dans l'âme un être m'apparaît. En jour éblouissant, l'ombre se transfigure, des rayons, échappés par les fentes des cieux, colorent de pudeur une blanche figure, sur qui l'ange ébloui n'ose lever les yeux. C'est une vierge enfant, et qui grandit encore. Il pleut sur ce matin des beautés et des jours.
De pensée en pensée, on voit son âme éclore, comme son corps charmant, de contours en contours. Un éblouissement de jeunesse et de grâce fascine le regard où son charme est resté. Quand elle fait un pas, on dirait que l'espace s'éclaire et s'agrandit pour tant de majesté. Dans ses cheveux bronzés, jamais le vent ne joue. Dérobant un regard qu'une boucle interrompt, ils serpentent collés au marbre de sa joue, jetant l'ombre pensive au secret de son front. Son teint calme et veiné des taches de l'opale, comme s'il frissonnait avant la passion, nuance sa fraîcheur des moires d'un lys pâle, où la bouche a laissé sa moite impression. Sérieuse en naissant jusque dans son sourire, elle aborde la vie avec recueillement. Son cœur, profond et lourd chaque fois qu'il respire, soulève avec son sein un poids de sentiments. Soutenant sur sa main sa tête renversée, et fronçant les sourcils qui couvrent son œil noir, elle semble lancer l'éclair de sa pensée jusqu'à des horizons qu'aucun œil ne peut voir. Comme au sein de ces nuits sans brumes et sans voiles, où dans leur profondeur l'œil surprend les cieux nus, dans ces beaux yeux d'enfant, firmament plein d'étoiles, je vois poindre et nager des astres inconnus. Des splendeurs de cette âme, un reflet me traverse. Il transforme en Éden ce morne et froid séjour. Le flot mort de mon sang s'accélère, et je berce des mondes de bonheur sur ces vagues d'amour. Oh, dites-nous ce nom qui fait qu'on aime, qui laisse sur la lèvre une saveur de miel. Non, je ne le dis pas sur la terre à moi-même. Je l'emporte au tombeau pour m'embellir le ciel. Florence, 1818. Fin du poème, enregistré par Ezoa, en Belgique, en août 2017. Cet enregistrement fait partie du domaine public.